Физкультура уонна спорт хайысхата сайдыытыгар тус кылааттарын, чөл, чэгиэн олох эйгэтин олохтооһун иһин судаарыстыбаннай политикаҕа актыыбынай уопсастыбаннай дьайыылаах, көҥүл тустууга олохторун анаабыт 25 ытык дьоммут Саха Өрөспүүбүлүкэтин Дмитрий Петрович Коркин аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреаттара буолбуттара. 13 киһи Коркин үөрэнээччилэрэ буолаллара элбэҕи этэр. Уһуйааччы, тренер уонна үөрэнээччи ураты ситимнээх үлэлэрин туоһута буолара саарбахтаммат. Коркин аатынан государственный премия бу Дмитрий Петрович аатын, суолун, өйүн-санаатын кини идеятын, үлэтин олоххо киллэрэр сыалтан кини аатын өссө күүскэ үйэтитэр туһуттан бу премия олохтонноҕо иһэпти. Уонна буоллаҕына бу премия биир сүрүн сыала тренерскэй кадрдар. Анал физкультурнай үөрэхтээх уонна атын да үөрэхтээх гынан баран тыыппалаах тренер дьоннор үлэлэр-хамнастара кэҥииригэр, киэҥ араҥаҕа тахсарыгар сабыдыаллаах ити бу премия буолар. То маннайгы премияны оттон бары билэргэ буолуо, өйдүүргэ буолуо Роман Михайлович Дмитриев ылбыта. Бу Дмитрий Петрович Коркин үөрэнээччилэртэн маннайгы олимпийскай чемпион бу саха норуотугар, саха норуотуттан. Уонна маннайгы Советскай Союз үтүөлээх тренери диэн үрдүк аат ылбыт. Ону таһынан оттон олимпийскай чемпион, аан дойду чемпиона буоларын быһыытынан спортка үрдүк иитиилэрин быһыытынан спорт үтүөлээх маастара. Дьэ бу улахан иһитиир. Бу дэбигис учууталга тиксибэт аат суол. Биллэн турар, Роман Михайлович бары ситиһиитин бүтүнүүтүн бу Чурапчыга дьарыктанан дуу, бу манна куоракка киирэн дьарыктанан дуу ылбата. Кини ситэн-хотон, сааһа кэлэн, хоҕуруу Сергей Андреевич Преображенскай диэн ленинградец блокадатын Ленинград блокадатын кыайбыт байыаннай киһиэхэ баран үөрэнэн халгыы дьарыктаммыта. Уонна Сергей Андреевичка үлэлии сылдьан ити олимпийскай чемпион буолан саха норуотун үрдүк чыпчаалга таһаарбыт. Дьэ бу үрдүк иитии. Саха норуота, саха дьоно эргэтэ биһиги үйэбитигэр маннык олимпийскай чемпионнаныахпыт диэн суох этэ буолла. Это ромаммыт чемпионнуур. Онтон аны батыһааччылар баар буолла. Үөрэнээччилэр, иитиллээччилэр. Павел Павлович Пинигин кэлэр Олимпийскай оонньууларга чемпион. Александр Николаевич Иванов. Биллэн турар, бу биһиги Дмитрий Петрович Коркиммыт аҥаардас бу тустууга эрэ үөрэтэр киһи буолбатах этэ. Кини бары өттүнэн барытынан эргиччи эдэр ыччаты, оҕолору эдэр ыччаты үөрэтэр этэ. Кини аҥаардас бу спортсменнар эрэ буолбакка, олоххо бэлэм дьоннору иитэн таһаартыыр этэ. Ол курдук кини үлэтин түмүгүнэн ылан көрдөххө, бары халааҕа барытыгар тыа хаһаайыстыбата буоллун, медицина буоллун, промышленность буоллун, ону таһынан үөрэҕирии да сайдыытыгар буоллун, барытыгар кини үөрэппит оҕолоро сүрдээх элбэх буоланнар уонна кини үөрэппит оҕолоро ситиһиилээх результаттаах түмүктэри көрдөрөллөр. Дмитрий Петрович Коркин аатынан государственная премия оҥоһуллубута сүрдээх суолталаах, тоҕо диэтэххэ кини именно бу премия кини аатынан иҥэриллэригэр кини именно туохтаах улахан көрдөрүүлээх уонна именно онно биһиги кини Коркин суолун суоллаан кини тэлбит суолунан бэлэм суолунан биһиги айанныырбытыгар сүрдээх чэпчэки. Уонна кини аҥаардас бу Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россия, Советскай Союз иһигэр эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду үрдүнэн биллэр киһи. Оннук уровеҥҥа тахсыбыт буолан, дьиҥнээхтик бу Коркин лауреата премия тэриллибитэ саамай саамай сөптөөх дии саныыбын. Физкультурнай институкка бүтэрэн бараммын Всесоюзнай турнирга Дьокуускайга кэлэн тустаһырыттахпына Дмитрий Петрович Коркин ыҥырбыта Чурапчыга. Онно бараммын балтараа сыл. Почти 2 сыл курдук Чурапчыга үлэлээбитим, дьарыктаммытым. Аллара Чурапчыга бэйэтигэр икки группалаах этим. Онно Кирилл Захаровы бэһис кылааска набордаабытым холобура. Уус Алдаҥҥа 75 сыллаахха тренеринэн ананан барбытым. Онно тиийэ сылдьаммын ити бырааттыы Христофоровтары дьарыктаабытым. Онтон Бороҕоҥҥо көһөн киирбитим 4 сыл буолан бараммын ол ол көһөн киирэн бараммын Бороҕоҥҥо тустуу залын туппуппут икки икки көбүөр сытар. Онно ити Николай Крылов, Анатолий Константинов, Иван Захаров мин буоламмыт Мас бөҕөнү кэрдииппит дьэ, балтараа тыһыынча бэрэбинэни трелевкалаабыппыт. Аҕа сыллаахха Уус Алдан командата бастакынан бастакы кыайыытын республика Тарскай бирииһин кыайбыта. Онно командабыт олох серьезно күүстээх этэ. ШВСМ-ҥа тренеринэн киирбитим. Дьокуускайга икки сыл завуһунан урожайга үлэлии сылдьан бараммын. Онно ити улахан хамсааһын буолбута. Онно Юрий Петрович Баишев ШВСМ директор буолбута, Баҕалай Петрович Уваров старшай тренер республика киэнэ буолбута. Ол кинилэр ыҥырыыларынан тренеринэн киирбитим. Ол сыл Андрей Христофоров юниордарга Советскай үһүскэ иккис место буолбута. Нерюнгрига 10 сыл олох ынырык түргэнник ааспыта. Онно Екатерина Мельникова, Табаева курдук аан дойду призердарын, чемпионнарын ииппитим. Школаҕа киирэн баран 1965 сыллаахха бүтэрбитим. Эмис аҕыс кылаастаах оскуолатыгар. Онно үөрэнэ сылдьаммын алтыс кылаастан көҥүл тустуунан дьарыктаммытым. Оччолорго Петр Петрович Николаев диэн тракторист уонна бэйэтэ тустар бөҕөс баар этэ. Кини республикаҕа хапсаҕайга үһүс буолан мин киниэхэ тустуу секциятын тэрийбитигэр алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан онно барбытым. Онно оччолорго биһиги бииргэ үөрэнэр оҕолорбут бары онон тустуунан дьарыктаныым. Бастакы тустуунан дьарыктыырым онто аҕаламмыт. 1965 сыллаахха күһүнүгэр Амматтан бэһиэ буоламмыт Дмитрий Петрович Коркиҥҥа үөрэнэ барбыт. Онно ити Сахаачча Николай Захаров, вот, Александров Вася, Витя Хлопков, Руслан Десковскай буолан биэс киһи Коркин оскуолата барар вот, дьолломмуппут. Онно тиийбиппит Оччолорго тустуу оскуолата үөрэнэ сирдэрин аллара баар этэ мас оскуолаҕа икки этээстээх орто оскуола. Ол онно биир сыл онно эрчиллибиппит. Оттон икки сылыгар буоллаҕына ити билиҥҥи оскуола спортивная школа-интернат аһыллыбыт. Онно бэһис кылаастан ылбыт уолаттарбын, уолаттарым билигин бары холуур результат оҥорбут уолаттар бу холуур бастатан туран Герман Контоев аан дойду чемпиона буолта 2 тыһыынча 1 сыллаах. Бу 10 сыл үлээбиппэр бу оскуолаттан кини кыра эрдэҕиттэн Торговкин Владимир кини Олимпиада 1996 сыллаахха кыттыбыта. Туох Азия оонньуутун чемпиона уонна чемпионат Азии үһүс миэстэлээх. Ол иннинэ улахан дьоҥҥо Россияҕа түөртэ миэстэлэспит. Бу оскуола ыла бэйэм эрчийэн оҥорбут уолаттарбыт. Вот уонна 1996 сыллаахха Артур Федоров Олимпиадаҕа кыттыбыта. Кини эмиэ Россия чемпиона, эдэрдэргэ Советского үс призера, Россия хас да төгүллээх улахан дьоҥҥо призера. Вот Алексей Варламов аан дойду кубогын бронза медалиһа, эмиэ Россия хас да төгүллээх призера. Василий Стручков Россия түөрт. төгүл миэстэлэспитэ. Ака ирэр Абый Баасканы билбэккэ уһук. Петр Малардыров Россия икки төгүллээх чемпиона. Вот туохтан хотуттан кэлэн миэхэ үөрэммит. Эмиэ оскуоланы барбыт. Ол курдук Россия призердана улахан дьоҥҥо Анатолий Петров, Сергей Степанов бары бу кыра эрдэхтэн эрчийэммин улахан дьоҥҥо этэргэ дылы борсуопкалары маннык ыйыахтара дылы эрчийбит уолаттарым ити. Оскуола тэрийэн бэйэм оскуола тэрийэн, конечно, туохтарбын, коллегаларбын кытта бииргэ үлэлэтэммит. Кыра эрдэхтэн эрчийбит уолаттарбыттан үс олимпиада кытынныбыт. 96 аллаахха тэппитим курдук Торгоккин Владимир уонна Артур Федоров кытталлар. Оттон Герман Контоев 2000 сыллаахха Сиднейгэ Австралия төрдүс буолар кыл мүччү Олимпиада мэтээлин ылбат. Онтон 2004-кэ Афина эмиэ кыттыбыт. Онон бу 10 сыл иһиэр тэрийбит оскуолабыттан бу инник результат кэлбит. 10 сыллаахха миэхэ Дмитрий Петрович Коркин лауреата диэн сүрдээх улахан оччотооҕу мин бэйэм өйүм-санаам даҕаны дьиҥнээх тренер быһыытынан ситтим да диэн этэр кыаҕым суох. Бу мин бүгүн саамай биир улахан наҕараадам диэн этим этэ. Республика үтүөлээх тренерэ, Россия үтүөлээх тренерэ ааты сүгэн олороммун өссө ылы илпин 13 сыллаахтан Россия үтүөлээх тренерэ ааты ылан турабын. Бу маны өттөн мин бу ааттар суоллар барыта биһи үлэбитигэр Иван Николаевичтыын үлэбит бу маннык улаханнык сыаналаммытынан иккиэн уопсай ситиһиибит диэн оннук сыаналыыбын. Бу тоҕуон сылыттан саҕаламмыт саҥа бу Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрэ Михаил Степанович Скрябин, Иван Николаевич Сивцев сүрдээх 90 сылларга тоҕо да толлубакка 80 сыллар бүтүүлэриттэн саҕалаабыт үлэлэрин түмүгүнэн саҥа Россия үктэнэбит. 90 сыллар дойду сыыйа стабилизация дойду көнөн барар. Бу дьоннор биһиэхэ сүрдээх улахан бу кэннилэриттэн иһэр тренердэргэ саха тренердэрэ сүрдээх улахан эрэли, олугу оҥорбуттара диэн тоһоҕолуубун. Өймөкөөнтөн сылдьан Россия школьникка спартакиадаҕа 74 күүлэҕэ бу Крылов Александр Владимирович бастаабыта. Бу дьон улахан ситиһии. Бу буоллаҕына кини манна генеральный директор строительный рынок Бу рынок, бу билин кэпсии турар бу. Онон бу ситиһиилэр туох буолар? Холобура мин училищеҕа да киириим, туохха да киириим, бу барытыгар бу кини ситиһиитинэн тахсыбыта. Өймөкөөнтөн оҕо хайдах даҕаны Россия спартакиадыгар 74 килоҕа бастыыра диэн үрдээх сложнай буолааччы Россияҕа устунан бастыыр. Онтон да Европа баран биир уолбут Слепцов Гоша Үһүс буолла. Онтон аан дойдуга кидик туох була. Оҕолорго саха историятыгар 10 киһиттэн үс оҕо баран тустубута диэн суох. Онон ответственность сүрдээх улахана сүрдээх. Үс оҕо аан дойдуга бардыбыт. Сараево куоракка бардыбыт. Тренердэринэн мин бардым, Никита Никифоров барда, Яша Пилипов, Яков Яковлевич бардыбыт. Ол бараммыт сүрдээх ситиһиилээхтик туһуннубут. Ол ситиһиилээхтик тустарбытыгар диэн икки уол бастаата, биир уол үһүс буолла. Ким Академическай Баня бастыыр, Копула Петя бастыыр, ким Костыкүнэ Петя үһүс буолар. Инньэ бу кыдьык саха сиригэр кэлбэтэх история. Михаил Дмитриевич Гуляев биһиэхэ туох суолу барытын аһан биэрбитэ. Убайбын батыһан, убайым биир сыл Аҕата кини как раз онно тустуунан дьарыктанарта, ону батыһаммын дьол тиийэммин, сөбүлээммин тустуунан дьарыктаныһыкпын диэммин ол дьарыктанан киирэн барбытым. Онно ол улахан условия суох оскуола залыгар былыргы мааттар, матараас курдук мааттар, халыҥ мааттар буолаллара. Ону ол тэлгии-тэлгии дьарык бүттэҕинэ хомуйан оннук дьарыктанаммын нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктана. Төһүн оройуоҥҥа тустар этибит оҕолорго, ити бэһис-алтыс кылаастарга. Онтон уруубуна сэттис кылааска үөрэниибитигэр Үрдүк үөрэхтээх физкультура учуутала Николай Михаил Иванович диэн ити Благовещенскайга пединституту бүтэрбит тустууга спорт маастарын кандидат киһи кэлбитэ. Бэйэтэ төрдө ити мин Ньурба Малдьаҕартан төрүттээх. Кини кэлиэхтэн ыла дьэ биһи нэдиэлэ биэстэгин уже дьарыктанар буолбуппут. Уонна арый дьарык дьарык курдук сиэксийэ курдук дьарыктар буолбуттара. Сразу биллэн киирэн барбыттара. Ол курдук Ньурба Ньурба оройуонугар оҕолорго Антоновка оскуолата бастыыр буоларбыт. Оннук билистибит Дмитрий Петровиһы кытта бастаан. Онтон дьэ заалбыт ол буквально ол туохха ровно күһүн күһүөрү сентябрь бүтүүтэ быһылаах киирдэ быһылаах. Уже киирдэ икки көбүөтэргини хатар. Кыра ойоҕосторо били штанга ин туохтара бааллар хачайданар. Мастар бааллар ити көтөҕөлүүр. Манна хаамар туохта турбалар ин бааллар. Тан снаряд ОПП залын курдук. Онно дьарыкпыт саҕаланна, үөрэхпит саҕаланна. Икки кылаас буолан үөрэннибит. Онус тохсус кылааска А, Б диэн. Мин Б кылааска түбэстим. Онно үксүлэрбит биһиэнэ били кыргыттар башы уохтар да буолар. Биһиги кылааспыт элбэх кыыс баарта, тоҕо диэтэххэ мин мурун тымпи аайын олоро кыргыттар олор бааллар этэ. Уонна тула аайын оҕолор бааллар. Дьэ Ону ол үөрэнэ сылдьтахпына аны күһүөрү кыһын хаар түспүтүн кэннэ аны ровно 72 сыллаах буолла этим. 72 сыллаах этийэбин. Как раз Роман Михайлович ити август ыйга Олимпиадаҕа ровно бастаабыт сыла. Оттон арай ыалдьыттар кэлэллэр диэн буолла, ыалдьыттар кэллилэр. Ровно Роман Михайлович кэллэ, үс төгүл Олимпийскай чемпион Александр Медведев кэллэ. Уонна аҕыйах киһи кэлбитэ. Уонна ким кэллэ? Геннадий Страхов диэн тоҕуһан тоҕуһан экис буолбута. Ра Первиженскэй баара эбитэ дуо өйдөөппүн. Ити Медведев уонна Страховы өйдөөн хаалбыт. Көстүү буолла, кулукка туох да уу бучары киһи, үөрүү-көтүү бөҕө. Дмитрий Петрович олох көппөт эрэ быһылаата олох тахсаан буталаман үөрүү-көтүү довольный бөҕө. А так 14 сылтан холобур сып-сымҥа киирбитим. Уонна күн бүгүнү да холобур ити сборная үлэлиэйдим. Итинник үлэлээтим, үлэлээн кэллим. Табаһанаатахпына Дмитрий Петрович сөп туоха эппит болохо Минскэгэ баран холобур. Тоҕо диэтэххэ Минскэй института Белоруссия института тарбахха баттанар институт этэ буола холобур. Хойус Сэбиэскэй Уйсааны үс үчүгэй холобур тугу институт ахсаана киирэ ол курдук Москва Лесгав Ленинград уонна ити Минскэй Минскэй гена ордена трудового красного знамени диэн туохтаах институт этэ итинник ити Минскэй бүтэрбит уолаттартан холобур ити Россия төлөөх тренер кимин Попов Дмитрий Владимир Дмитриевиһиҥ баар холобур Михаил Степановиһыҥ баар ити Уаров Василий Петровиһыҥ баар холобур ити Онон холобур баһаҕайынан тустуутугар холобур ити институту бүтэрбит выпускниктар оҕолоро холобур көрдөрдөхтөрө вот результат. Уонна биир киһи буоллаҕа Семен Прокопьевич Макаров эмиэ Чурапчыга үрдээн үлэлээтэҕэ. Кини иитиллээччитэ Захаров Станислав холобур аан дойду үһүс буолбут оҕолорго холобур итинник итинник. Аны туран Чурапчыга холобур Дмитрий Петровичка тиийэммин холобур бу тустуунан дьарыктанам тустуук буоламмын күн бүгүн да холобур эмиэ махталым улахан буола холобур Өлүөнэтэ 95 сааһыгар Дмитрий Петрович 95 сааһыгар ити холобур былааннааммын ити үлэбин отчуоттуур курдук ити кинигэ таһараатаам хотя хойутаан биир сыл хойутаан да буоллар холобур иһин тахсыбыта конечно Аны ити холобур ити кэмҥэ холобур 72 74 сылларга үөрэнэммин Чурапчыга холобур. Онно үөрэммиппин үөрэнэммин онтон кынаттанаммын холобур күн бүгүнүгэр да бу улахан спорка үлэлии сылдьабын. Оттон кумааҕыны туппут удостоверениены туппут дьоннорон холобур икки түөлээх маастардаахпын. Россия түөлээх маастара Пет Петрович Юмшанов эптэ холобур мин ити туохха үлэлиир. Россия тустуутун федерациятын тустуу отделын начальнигынан үлэлиир холобур эттэ. Кини буоллаан этиилэрэ диэн тугуй да Россияны иккитэ кыайбыта уонна иккитэ үһүс буолбута. Кубок мира 200 буолбута уонна личныйга бастаабыта. Итинник итинник уонна баланы студеннарга аан дойду иккис буолбута. Аан дойду 94 тыллаахха ити Василий Николаевич Гоголев кэнниттэн 9 сыл буолан баран мэтээл аҕабыта аҕа эрийэр. Итинник 94 тыллаах Стамбулга. Биир үөрэнээччим буолла холобур Леонид Николаевич Спиридонов билим Хахайын спордун министринэн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар эмиэ. Кини ситиһиилэрин билээҕи холобур. Азия чемпиона, икки Олимпиада кыттыылааҕа, аан дойду призера, Кубок мира личныйга иккис буолбута. Өссө үтүөлээх Андрей Владислав холобур. 19 сыллаах этэ үтүөлээн ылбыта европанец буолан, төрдүс төгүлүн. Токио Олимпиада түһүр баһыллаах эмиэ үрдээх икки сыл тохтоон баран эмиэ эргиллэн трамбаланан улаханнык эчэйэн баран онтон реабилитацияланан икки сыл тустабын диэн көмөлөс диэн үлэлиэххэ диэн хайааны үлэлээппит конечно все баады онно 16 сыллаахха Махачкала буолбут Европа чемпионата үһүс буолбута элбэх турнирдарга кыайталаабыта призердээбит но ол кэнниттэн Хэмэн Хэмэнэт аан дойду кылаастаах маастар Азия иккис буолбута 12 киилэ хакалаттан бастыгынна Итинник хас да төгүллээх Казахстан Республикатын чемпиона Иннокентий Иннокентьев диэн кейс Азия чемпионатыгар 66 киилэ үс буолбута, 74 киилэ үс буолбута итинник. Аан дойду алтыс буолбута Турция 11 сыллаахха. Ол кэнниттэн эмиэ Герман Устинов эмиэ аан дойду кылаастаах спорт маастара. Ыччаттарга Россия үрүҥ көмүс призеры буолта этэ Седаков кэнниттэн. Европа тустубута, алтыс буолбута ыччаттарга Россия командатыттан. Онтон эдэр уолаттар этэ билигин Александр Белов былырыын Коркин турнирын кыайбыта. Международный класстан спорт маастарын норматын толорбута. Уонна бу 25 сылга икки улахан күрэхтэһиигэ холобур Ярыгин уонна Россия чемпионаттары бронза мэтээллэр ылатта. Билигин буоллан аан дойду сборугар ти сбордаан дьар холобур. Айаал Булелюшке диэн уонна билигин аан дойду чемпионаты бу өйүүн көтөөрө сылдьабыт Таджикистантан тустуохтаах. Николаев Роман диэн 79 киилэ тустар. Ыччаттарга Россия призеры буолбута. Таһаамый ханыырым диэн чахчы Чурапчыга бараммын үөрэнэммин тустуук буоламмын эти интернат школа томторун олох туох да үрдээн ханыыбын онтон кынаттанаммын бу күн бүгүнүгэр да сүбэни үлэлии хамныы сылдьабын. Биһиги ыччаттарбыт эмиэ маннык буолуохтара кэлэр көлүөнэ эмиэ маннык дьоннор иитиллэн кэлиэхтэрэ диэн биһиги үлэлиибит хамсыыбыт. Эһиги даҕаны биһиги да бары онно дьулуһабыт уонна оннук буолуохпутун баҕарабыт. Биһиги ыччаттарбыт, биһи оҕолорбут кэнэҕэһин кэнэҕэс холоро тустууга да буолбата атын да көрүҥнэргэ ити спорт ситимиэҥи диэн ыйытарбыкыт итиннэ атын да көрүҥнэ оҕун тыын ылан көр сүүрүү көрүҥнэрин ылан көр биһиэхэ сүрдээх интириэһинэй сүрдээх талааннаах дьоҕурдаах ыччат элбэх табан сатаан чочуйуохха ону алмаастыы кырааннаан бугатын ыраах көтүтүөххэ наада.